Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi dua, mơ̆ng 7 hrơi tal 3 amăng thun đăo thun C. Hăng hrơi anai ta pơpŭ kơ pô mơyang Tôma Aquinô, nai rơgơi khul jơnum mơyang. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui Markô pô mơyang, črăn 3, mơ̆ng glông 31 truh pơ 35. Lơm anŭn amĭ Yêsu Khua hăng adơi ayŏng Ñu rai, dŏ gah rơngiao, gơñu pơđar arăng iâu Yêsu Khua. Ding dŏ jum dar Yêsu Khua hmâo khul mơnuih lu, hăng gơñu laĭ kơ Ñu: Anai amĭ Ih hăng adơi ayŏng Ih dŏ gah rơngiao kiăng glăk sem Ih. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Hlơi amĭ Kâo, hlơi adơi ayŏng Kâo? Laih anŭn lăng ƀing pô dŏ jum dar Ñu, Ñu laĭ: Anai amĭ Kâo hăng adơi ayŏng Kâo. Hlơi ngă tui Khua Yang Adai kiăng, anŭn yơh adơi amai, adơi ayŏng hăng amĭ Kâo. Hiăp Yêsu Khua hrơi anai ngă gơ̆ng brơi kơ ta. Yêsu Khua Ñu laĭ: Ƀing pô ngă tui tơlơi Khua Yang Adai kiăng, anŭn yơh amai, jing amai, ayŏng hăng amĭ Kâo. Djơ̆ laih Yêsu Khua Ñu laĭ. Mơ̆ng blung amĭ Maria jing pô djă laih hiăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua Ñu tŭ laih amĭ Maria jing amĭ Ñu. Hăng Ñu pơư pơang kơ amĭ Maria hloh dơ̆ng. Lơm Ñu laĭ amĭ Maria jing pô djă pioh hiăp Khua Yang Adai mơ̆ng blung. Anŭn yơh mơak biă mă brơi kơ ƀing ta, lơm ta thâo djă hiăp Yêsu Khua pơtă brơi. Kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta kiaŏ tui gru hiam amĭ Maria, brơi kơ ta hmâo pran jua kiăng khăp, thâo hmư̆ tui hiăp Khua Yang Adai, hăng ta ngă tui hiăp Khua Yang Adai pơtă brơi kơ ta nanao mơ̆n. Mơ̆ ta jing ană Khua Yang Adai biă, jing adơi amai adơi ayŏng Yêsu Khua. Yua kơ pran jua ta kiăng khăp, ta tŭ hiăp Yêsu Khua pơtă brơi. Ta djă pioh, hăng ta ngă tui hiăp Yêsu Khua nanao, mơ̆ tơlơi hơdip ta puă plai bưng ai Khua Yang Adai. Yua kơ hiăp Khua Yang Adai, hiăp Yêsu Khua jing jua, jing tơlơi hơdip brơi kơ ta. Anŭn yơh, ta ngă tui hiăp Yêsu Khua ta ƀu huĭ črŏk jơlan ôh, samơ̆ puă plai bưng Khua Yang Adai. Hăng ta rơbat tui djơ̆ jơlan Khua Yang Adai kiăng. Jơlan tơpă Khua Yang Adai. Bơni Yêsu Khua, ƀing pran jua ta.